Yung sa process niya, tinitay? Oo. Pero one step lang, napula ko na kung sa ginaga. Feeling ko ba nga ining SG ko na. Nasa napula pa ako. Ginaga. Minsan mga tinabulag ka mo, argan tinaga, nasa sarang ano na. Hindi mo, Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matundog po kita sa pagpuon kan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus,
the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless Aid cases. us in our distress. Saint Jude, friend of our Show Savior. us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Orasyo Imperata, pamibi para sa katininongan sa kinaban. Maheherakon asin maugayon na ama, dai ka masasabotanin si Isay man na nagsasabuag din iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo,
an prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tag. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat for safe special delivery by Melissa and Samuel Obal. Pasasalamat, Dolot kan Villamor family. Aimee and Kayla Batalier and Miss Nacor and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Philo, sa kahagadan kan Lopez family. Para sa kalag ni Daenalyn, Sixto, Avelina and Concha by Jacqueline Concha. Para sa kalag ni Candida and Pedro by Vargas family. Para kay Rodam Lay by Jing Rodriguez. Para kay Rogelio by Marie Rose Hazareno. Para sa kalag ni Carmen Teresa by Zaragoza and Ziga family. Para kay Juan by Riza Bailon. Para sa kalag ni Emilia by Medi Simanes and family. Para sa kalag ni Dionisio, Delia and Sabas by Melissa and Samuel Obal. Para sa kalag ni Marlon by Gemaline L. Malianta. Para kay Grace by Ramil Barha and family. Asin para sa kalag ni Romeo sa kahagadan ni Yolanda Micalier.
Matidog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Diyos sa langitan, umawon awitan ang kagurangan, bos na banwaan. Irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Good afternoon. Good afternoon to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan, sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, aldaw na idinudulota sa pagtaong ondra, pag-arang, kantabang kan satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Madya ka mo, magdulok sa iyang pamipi asin tabang para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, pagpasalamat kita sa mahal na Diyos sa mga biyaya na satuyang inako dahil sa pamipi asin tabang ni San Judas Tadeo. Ngunyan, midbidon ta po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, nag-aning magkaniko kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Espesyal taman na hagadon sa misang ini na lugod pa man maisalbar kita sa ano man ang mga pag-alaman, lalong-lalo na kaining bagyo na si Inday, asin lugod pa man ipamibitaman an sa tuya pong nasyon. Udok sa buot sarabay na po kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuli sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuling sala ako, kaya nangangadji ako ti Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos, maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Kristo maherak ka, Kristo maherak ka, kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Mamipi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahada kay iba mo, asin kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Oseas. Kan sadit pa si Israel, namutan ko siya. Asin, inapod ko hali sa Ehipto ang sakuyang aki. Tinukdoan ko si Ephraim na maglakaw. Kinilig ko sinda sa sakong mga takyag. Alagad, day ninda nasabutan na sinda sakong pinag-aataman. Dilara ko sinda huli kan mga gakod nin pagkaherak, huli kan mga bugkos nin pagkamuot. Nagi ako para sa inda siring sa minabuhat kan aki ngani ikarani sa pisngi. Asin minado ko tanganing matawan nin kakanon. Paano ko ikang pabayaan, O Ephraim? Isusuko ta kabaga, O Israel? Paano kung magibo sa imo ang ginibo ko ki Adma o ki Seboim? Minasayo yung mga ang sakong puso, naglalaad ang sakong pagkaherak. Pupugulan ko ang sakong maringis na kaanggutan, day ko narurumpagon liwat ang Ephraim. Hulita ako Diyos, asin bakong tao, ang banal na yaon sa tahaw nindo. Day ako nagmamaot na magrumpag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor nin Israel, hinanyuga kami. Hali sa imong trono nin mga kerubin, magliwanag ka. Gamitan kapangyarihan asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan na makakamhan, giraray lilingya kami hali sa kalangitan. At tamana ining sa imong banwaan, ampuna ang itinanom kanto, tuo mong kamot. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa ilo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, sa indong paglakaw, irukyaw nindo na haranina ang kahadean ni Diyos. Bulungan nindo ang mga nagihelang. Buhayan nindo ang mga gadan. Linigan nindo ang mga dauton. Paluwasa nindo ang mga demonyo. Inako nindo na daing bayad, itauman na daing bayad. Day magbalo nin bulawan o plata o kwarta sa indong mga hagkos. Para sa indong pagbaklay, day magdaranin basket, sanglean, sandalyas o sugkod. Hulitaan obrero, maninigong pakakalon. Paglaog nindo sa banwa o baryo, maghapot kamo kung sisay duman ang marhay na tao, asin makiistar kamo sa iyang harong, sagkod na kamo maghali. Paglaog sa harong, magtaong galang kamo, kunan harong maninigo, an sa indong katuninongan magdadanay sa harong na iyan. Alagad kundai, an sa indong katuninongan mabalik sa indo. Kunda ikamo akoon o himateon, lumuwas kamo sa harong o sa banwa na iyan. Asin palpagon nindo an alpog sa indong mga bitis.
Totoong sinasabi ko sa Indo na anal nin paghukom, urog na masakit para sa mga banwa na iyan. Kay para sa Sodoma, asin Gomora. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Let me ask you one question and I hope you will give me an honest answer. Sisay po sa ilo ang day nakakaluwas sa harong o nakakahali sa harong na day bit-bit an sa indang cellphone. Pakitaas daw kang kamo. Yan. At si siya sali, honest na maray. Yan. Sa mga panahon na ini, pag nawawalat ang cellphone, maski nakarayo-rayo na mabalik. Di ba? Pag nahiling tangani, lalong-lalo na kung nagta-travel kita, dahil kitang, anong iapod kayo ito? Power bank. Nahiling ta na 10% na sana madali nang maglobat ang sa tuyang cellphone. Nagpapanik na kita. Yan. Kasusaro, nagmisa ako sa gadan. I asked the family members to do the readings. I was trying to hand over to them the right or the dictionary instead of accepting the book of readings. Ang ginibo po kay itong mabasa, tigpicturan niya lang, so babasahon. Mas komportable na siya na nagbabasa siya sa cellphone instead of making use of the lectionary. Pagkaagang amay, ang enot na tigagrabta, pagmuklat kan sa tuyang mata instead of making the sign of the cross and thanking God that you are still alive. Ang enot na bigamigam, sabi kan mga gurang, tigagrabta an sa tuyang cellphone to check the messages. Yan. Wanyan, magayunon iyan ang pagirumdom sa panahon na ini. Sa tuya pong gospel, the first thing na itinaong tugon kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos as they go out to proclaim the gospel, the word of God, do not bring anything with you. He sends his disciples without money, without extra clothes, without a travel bag. Imagine kung sa puntong ini sabihon kan sa tuyang kagurangnan, sa tuya, leave your wallets and leave your cell phones behind. Siguro masirimbag kita. Nagjo-joke ka ba, Lord? Seryoso ka ba? Or masabi kita, Lord naman, hindi ko po kaya. But the main message that the gospel would like to remind us is this, that the greatest security is not what we carry in our pockets as we do God's mission. It is who carries us in His hands. Sisay baya ang ayuda, as in minatabang sa to. Every time we need some help, we need His guidance and presence. So that brings me to one short point na gusto ko pong paghurup-hurupan ta. Ang pinaka-message po kan sa tuyang gospel was an invitation kan sa tong kakurangan that as we go through life, as we travel life's roads, we must travel life and trust God more. Sabihan daw yan sa katain mo. Travel life and trust God more. Dahil hindi doon notice, the more we carry many things, the more na nagiging magabat ang sa tuyang paglakbay. Sa mga travelers, digdi mahilig mag-travel, pagdakulon ka pong luggages o dara, mas nadidelay ang sa imong pag-travel. But if you travel light, mas makaskas kang nakakalakaw. Same thing is applicable in life. The more you have many things in your life, the more you get insecure
or the more you worry about many things. Iyo baga po, habang sige mo ang yaman, mas nagdadakol manan sa imong problema. Kaya baga, habang sige ang yaman, sige manan langkaw kan bakod kan harong. Dahil mo na nahihiling ang harong, halos bakod na sana ang mahiling mo. Why? The more you become insecure sa buhay. O maray pa sa pobre, daing bakod, bukas na ang pintuan, bukas ang bintana, nakanganga. Naguhukragong, nagtuturog. Anyway, wala man ngayong mawawara digdi sa harong. So, take this advice of our Lord as we also participate in the mission that God is entrusting to us, as we also try to do efforts, tanganing magsunod sa iya, leave behind everything. Try to travel light. Just trust God more. That's why, sa satuya pong Ebanghelyo, sinabi niya, ano ang marhay na bareta na dapat irukyaw nindo sa katabuhan? Sasabihin nindo, the kingdom of heaven is at hand. So notice that before He tells them what to bring, He tells them what to proclaim. Meaning the mission comes first. And if you notice, the disciples travel with very little because they carry something far greater. And what is that? The good news. The gospel. Ngunyan na panahon, ang problema po, we carry a lot of worries. Kaya nagiging magabatonan sa tuyang buhay. We worry about money. We worry about our future. We worry about our children. We worry about our health. Our shoulders become heavy because our hearts have forgotten to trust. Nalingawan ta na pong magtiwala sa satuyang kakurangan. And so the Lord reminds us today through this gospel, you should have less worry and more faith. Less fear and more trust. Sabihon ta daw iyan sa kataita. Less worry, more faith. Less fear, more trust. Because after all, God's mission will never lack God's help. So long as we continue to trust in God's providence. Ngunyan Thursday, every Thursday we come here because it's St. Jude Day. Diba? Dito lamang na ihapot sa dirita, why do people continue to come here every Thursday? Mas nagdadakol ang mga tao na nagpapasiring digdi kada Thursday. Thousands sa maghapon ang nagsisimba sa St. Jude. Perhaps because St. Jude teaches us one beautiful lesson. Not to lose hope and never stop trusting God. Perhaps kadaklan sa tuyang mga devotees, nag-receive the blessing dahil kay St. Jude. Bako dahil ta naging pasil na subuhay ta sa mga board exam, dahil nakaipuhan mag-review, so mga may problema, paghali digdi, dahil ng problema. I think the greatest miracle that we experience is that every time we come here, we continue to grow in our faith. We continue to grow in our trust sa satuya po kakurangan. So amidst the hurdles, the difficulties that we continue to face sa satuya pong buhay, take the challenge and message of our gospel for today. Let us continue to trust in God's providence. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako malugod kan kagurangan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, at sa imong simbahan tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukluan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kaiba, kan bilog na hukbo nin mga anggeles, lusay sa imo ang isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Panokan sa imo kamurawayan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna sa kaitaasan, palad ang naliglig sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tailian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kadis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini at kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami, na nagrurumdum kan sa iyang pangkagadan na sinpagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkaligo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang naan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo. Kay bakan mga apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong, maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siling man, huli sa aki mo, si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin naharay kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, nabibibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan, asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po ngunyan, naihira sa lambang saro, ang inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Sa dagang hawak sa Kristo, kamiling katuninongan. Mga tugang,
Uyaan kordero kan Dios, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. O Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugodan sakramento na sa mong inako kunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 28,028 pesos and 45 centavos. Ang naabagta po sa siring na oras kan misa, 4,968 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,676 pesos. Maawot pimang pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 2,000 pesos. Tulong Anonymous, tig 1,000 pesos. 5 Anonymous, tig 500 pesos. 2 Anonymous, tig 100 pesos. GCash donation, 6,550 pesos. FO1Y, 5,000 pesos. Emerson Liaguno, 1,000. Sir Neches Family, 900. Devotee, 100 pesos. Diyos mabalos po. Mamibi kita. Salamat po sa inyo ka po, sa mga nag-serve sa satuyang misa kunyan, sa choir, live streamer, sa lector, commentator, mass collectors, lay ministers, and sa tuya pong mga acolytes. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Sa tabang asin mga pamibi, kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan, sa oroal daw nindong pagkabuhay. Amen. Ilikay sa anuman ng mga peligro, asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahelangan. Itao sa Indo, ang kinakaipuhan nindong kusog, kakayahan asin balaog, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos.
minsan sa kalangitan, si Jesus, si mong katuon, kami ka herakiman. Si Jesus, si mong katuon, kami ka herakiman. Salamat po.